Teksańskie muzeum, poświęcone deskom klozetowym, zostało uznane za najdziwniejszą atrakcję turystyczną w USA. Nietypowe muzeum, które mieści się w garażu pewnego malarza i emerytowanego hydraulika, posiada w swojej kolekcji blisko 900 desek. Są one ręcznie malowane i zostały udekorowane przez ich twórcę wizerunkami gwiazd oraz scenami wydarzeń historycznych. Muzeum odwiedzili dotychczas zwiedzający ze wszystkich stanów USA oraz turyści z 64 innych krajów. Przyznam szczerze, że ja sam postanowiłem założyć takie muzeum tu u nas w Polsce. Na razie w jego zbiorach znajduje się tylko jedna deska klozetowa, ale za to moja ulubiona. Dla pozytywnych wiadomości mówił Aleksander Łamek. Proszę za mną, zapraszam. Tutaj możecie Państwo stanąć. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w naszym interaktywnym Muzeum Desek Klozetowych. Oto nasz główny eksponat. Oczywiście będzie go można dotknąć, będzie można na nim usiąść, a nawet włożyć rękę do środka. Tylko proszę nie wszyscy naraz.